Gikundi kimwe kia ekuru kiria gikugwata kithomo kia utia mbaru ni kiijite amwe kenda kwariria ekuru na kubokiria kiri mantu mwanya mwanya, amwe na kinya kubatara. Batongeretwe ni munene wao Dorothy Taitumu, ekuru baba baugite kiria bo bakurumira ni gutigira mwana wa mwari na gwita na mbere na kithomo. Ana baari nabo ni boritwe bagata cukuru kinya riria bagwata iu. Mutugi Kare na nteto iji ikinya. Ni atongeria ba gikundi kia ekuru baria bari kiri cukuru cia utea na ubundi kuuma cukuru ya utea na ubundi ya Mukiria, batongeretwe ni mukariri giti wao Dorothy Taitumu, na bakigwatwa mbaru ni MCA wa Bothugusi Central Douglas Mutea, ni baugite mwoto jwa gikundi giki ni gutigira bakugeria gutegera na gukabana na mathina jaria ana bari baukurukira kiri kithomo kiao kiri cukuru iji cia utea na ubundi. The theme of today's event is to end period shame, to end period poverty, and to keep our girls in class. By addressing one of the problems that they normally have, which is the period shame and the period poverty, so that by addressing this issue, we can be able even to encourage them and empower them to join the STEM courses. We're working even to help even the women who are pregnant. You realize that the pregnancy rate is very high. So tungependa pia tusaidie wanawake wale already washapata watoto, pia tuwa encourage ya kwamba it's possible to do a STEM course despite the fact that you've already delivered at a very young age. Nkuruki ni barombete atongeria ba gisiasa kana antu ba wendi wega gutonyera gatigati na kugwatana nabo kenda bagatigira mwana wa mwari na kuthoma, na kinya baria bari maturene na bari na twana gukurukira gikundi giki bete maturene kubacwa kenda bakathithia kosi mwanya mwanya iria ikabaguna miturirene yao. Tukuromba if we can get any support from the leaders, the women rep, the county government, the national government, to help us in our initiative to keep the girl in school. Namba iria twi nayo in the country of women in the STEM courses, una realize that the number is very minimal. And then by helping them, then we can be able to motivate them to be able to join the STEM courses. Nkethwa ndi nkigwatanaira nabo, nikenda tumba gutonya nturene cietu, tumba gukiria mwana uju o mwari, uju ukumba kureterwa thina ni these issues iu cie bakwariria. Mbwire akari ba Bothuguchi gatigati, I will support this group, nikenda tumba gukinya nau nturene na tumba utetheria ari betu bomba kwithwa bethoma bwega na batina any shame gukurukira ugima bwao bwa mwiri. Gikundi giki gikiuga tutauro twa utheru turia ana baari batumagirwa mweri ni tugite goro mono, bakiuga baingi bao batikwona mbeca cia kugura tutauro tutu, na kiri MCA Mutea iguru ya kiuntu giki. Kuri aritwa babaingi mono ti ba Mukiria aki, back in the villages where we come from, there are a lot of girls that batita cukuru when they're on their menses. Kwina effort inyingi mono mono ikwithirwa cigikirwa nikenda these sanitary pads ciumba kwithirwa cigiitirwa kinya tax buru, kana ciumba kwithirwa ciejanwa free mono mono in our public schools, nikenda antu betu bomba ukara bwega. Kinya ni nkuromba thirikari nene na county government, let us sit together nikenda tumba gukaria mwana wetu o mwari na omba kwithirwa ekara bwega atina any stress riria akwithirwa akinyitie igita riri riawe ria mweri. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.